Dizze rôt knaget net, mar seaget. Foar Ik bin benijd is ús panel alle dagen op syk nei kultuer yn Fryslân. Hjoed jout Wopkje har oardiel. Do sjochst der behoarlik stoer út. Dat folgens my kinst even helpe om him oan it wurk te krijen. Ik ha de mouwen al opstrûpt, dus it kin wol wurde. Earst moatst bepale wêr't de wyn wei komt. Hast dat wolris dien? No, dêr komt it wei. Ja. No. Ik sjoch al gewoan nei de buorman, want dy stiet. Oké. Dat betsjut dat de sturt fan de molen noch in stikje om moat. In molenaar stiet derom bekend dat hy hiel slim is, mar ek freeslik lui. Oh. Dus wêrom soe ik it dwaan? Dan moat ik it dwaan. Wês foarsichtich. Sa? Ja, Oké. stap mar oer. En no oerstappe? Ja, presys. Oké. Wopkje, do bist in natuertalint. Bist djoer? No, dan moat ik earst even neitinke oer it oerlean, hè? No ha ik ek ris in mûnekruid. Wit ik ek wat dat is? Mole. Nee, mûne sizze wy yn Holwert. Mar do bist no yn Drylts, no. No, dit is it seil. Jo, dêr is er al. Los helje. Is mar ien kant út, hè? Útdraaie. It is fansels krekt in slach, hè? Mar it giet der hartstikke goed. Hjoed de earste kear datst hjir bist. Ja, sjoch, no ha ik him. Sjochst wol? Klear. Do lûkst deroan, Ja. Tochtst net fierder kinst. Trochlûke, trochlûke, trochlûke. Ja. Ja, dat sit. Oké. No. Fernimst it wol, wyn is der genôch. Ja, der is wyn genôch. It hout wat we seagje, dat wurdt ek allegear ferkocht. Foarige wike wer in mastje ferkocht. In man dy hat hielendal sels in boat makke en dan mei ik in mastje leverje. Ja, dan giet myn hart iepen. Ik fûn it prachtich. En as ik no even oer myn skouder sjoch en ik sjoch dy mûnen draaien, dan ha ik him dus yn wurking steld, hè?